Gelinim Roza'nın 60 yıllık torkozu toyu kut bolsun. Ömrü uzun bolsun. Bala vakrasına Kuday densoluk versin. Bala vakrasına ömür yaş versin. Sergiye tınç bolsun. Evvelilerimin eli yurtu bilen aman esen bolsun. Şu yerde gelgen tuğandarı menen degендей. Barlığı Kuday densoluk versin. İçlerine iman versin. Oğru sırkodan tışkarı kılsın Allah Teala'm. Allah Teala'nın emine yaxşı tilek tilese oşanın barın Kudayım kabul kılsın. Elge yurtga tırşılık versin. Allah Teala çekiş maktalar, çekiş şükürler olsun. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e selam, salavatlar olsun. Bu gelimde dalaydı görüp atıp çoğuydu. Temir usta da oldu, Jaqat usta da oldu. En akırında düşündüp жақшылыққа ие болып той қылып отырады. Той қылансын, бала ақырасының жақшылығын көріп аман есен болсын. Ушунда аға туғандардың арасында аман есен болып ушинтип қадыр барықты болып аман есен жүре берсин. Небересinde ömür uzun bolsun. Эми өйдөкүлөр айтып кеткендей баардык жашоонун шартын көрдү. Мындан аркы жыргалды Кудай Таалам кенен берсин деп тилейм. Балдарынын жыргалын көрсүн, урматын көрсүн, сыйын көрсүн. Ашек көрбөй кеткен баардык жакшылыктардын баардыгын балдары менен чогуу көрсүн, бир туугандары менен. Роза ошо балдарын чайын ичип ушулар менен аман болсун, небересинин тою да кут болсун, өзүнүн 60 жылдыгы да кут болсун. Мына бүгүн тойго келип отурабыз, классташтардын баары тең тизилип, могу жерде Розанын 60 жылдыгы кут болсун, биздин башыбызды коштуруп ушинтип уулдары менен тойго чакырып койгону рахмат. Той кылансын, кичинекей небересинин сүннөт тою да кут болсун. Башынан бак кетпесин, дөөлөт кетпесин, ден соолук берсин. Дайым эле жаш боюнча жүрө берсин. Жаратканым берсе эгер бүт болгон байлыгымдан кечер элем сан жеткис түйшүгүңдү өзүм алсам апаке кадырыңа жетер белем. Алпы болуп жаралсам да бир жолук азабымды чечер белем. Жылы сана булам апа картайбачы, ак сарай курам сага aldın altın töşü bir eminde
сын өлбөстүктүн тапсам эгер жүзүңдү бырыштардан сактар элем дүйнөнү төрт кыдырып көтөрсөм да